Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab rau tau ntsib nej hnub no. Ntawm no kuv yog Vaj. Yog tias zaum no yog thawj zaug koj nkag los rau hauv kuv tus channel, ces txav mus hauv qab nias subscribe thiab nias lub tswb hauv qab txhua zaj video kuv tso tawm koj yuav pom. Hnub no kuv yuav los hais txog me ntsis hais tias yuav li cas koj thiaj li muaj kev lom zem thiab zoo siab txhua hnub, muaj kev kaj siab txhua hnub. Kuv nyuam qhuav nyeem ib phau ntawv nws hais li no hais tias muaj kev kaj siab nyob rau peb feeb yom. Ib yam tias koj muaj kev nyuaj siab tsi, koj yuav ua ib yam ntawd nyob rau peb feeb xwb ces koj kuj muaj kev kaj siab lawm. Ntawm no kuv yuav hais txog me ntsis ntawm koj lub hnub yug. Tsab ntawv muaj ib qho hais tias yog cov uas foom koj lub hnub yug nyob rau koj lub hnub yug, ces cov ntawd yog cov uas lawv raws koj thiab lawv soj ntsuam koj thiab lawv saib txog koj, saib koj muaj nqis, lawv thiaj li paub txog hais tias hnub twg yog koj hnub yug. Vim yog tias cov neeg uas tsis paub koj thiab lawv tsis quav ntsej txog koj ces lawv yeej tsis paub hais tias koj lub hnub yug yog hnub twg. Vim yog li ntawd koj yuav tsum ua tsaug cov uas foom hmoov zoo rau koj lub hnub yug. Koj tsis ua tsaug ib hnub, ua tsaug rau hnub uas lawv foom hmoov zoo rau koj xwb, koj yuav tsum ua tsaug lawv txhua lub sij hawm. Nyob rau 364 hnub uas lawv tsis foom koj lub hnub yug los koj yuav tsum ua tsaug lawv, vim tias lawv twb foom rau koj lub hnub yug, yog nyob rau koj lub hnub yug lawm ces koj tsum ua tsaug lawv nyob rau txhua txhua hnub thiab txhua lub sij hawm. Thiab ua tsaug ntawm no tsis yog hais tias koj hais lo lus tias ua tsaug ua tsaug no mus tas li, thiab tsis yog tias koj ntsib lawv thaum twg koj tias ua tsaug. Ho yog, tiam sis nws yog qhov uas koj ua koj lub neej, koj lub neej zoo thiab koj nrog lawv hais lus, nrog lawv ua hauj lwm pab lawv txhua yam ub yam no, thiab lawv muaj dab tsi los koj mus pab lawv, lawv hu txog los koj mus pab lawv, thiab tias txog hnub twg txog lawv hnub yug los koj mus foom rau nrog thiab mus koom kev lom zem nrog lawv, ces ntawm no kuj yog ib lo lus ua tsaug uas zoo kawg nkaus. Koj tsum ua koj lub neej kom zoo, kom tsim nyog lawv foom koj lub hmoov zoo, lawv foom koj hmoov zoo rau koj lub hnub yug. Vim tias tsis muaj leej twg uas yuav foom hmoov zoo, tsis muaj leej twg uas nyob rau koj lub hnub yug lawv yuav foom kom koj ua li ub li no tsis zoo. Lawv tsuas foom tias kom koj noj qab nyob zoo thiab ua lub neej tshav ntuj nrig xwb. Puas yog mas? Puas muaj leej twg foom koj lub hnub yug hais tias xav kom koj tag kis mus caij tsheb mus khaus tsheb li ub li no? Yeej tsis muaj kiag li. Lawv tuaj koom nrog koj, lawv tsuas xav kom koj ua lub neej tshav ntuj nrig thiab muaj kev lom zem kev kaj siab nyob mus li. Vim yog li ntawd koj yuav tsum ua li cas, lo lus uas koj yuav ua tsaug rau lawv tsis yog koj lo lus hais tias ua tsaug, tiam sis yog koj lub siab, koj lub tswv yim, koj lub hlwb thiab koj ua koj lub neej kom tshav ntuj, thiab ua koj lub neej zoo ib yam lawv lo lus foom ntawd thiaj yuav yog lo lus ua tsaug zoo kawg nkaus uas rov pub rau lawv. Vim yog li ntawd yuav tsum nco ntsoov hais tias yog koj lub hnub yug es leej twg foom txog koj, foom zoo rau koj lawm, yuav tsum ua zoo ib yam li uas lawv lo lus foom ntawd. Txawm hais tias tej zaum koj tsis muaj hmoo es koj lub neej tsis zoo ib yam lawv lo lus foom los koj yuav tsum rau siab thiab yuav tsum nco ntsoov hais tias koj lub neej yuav tsum zoo li ntawd, koj tsum muab lub hauv phij tias koj lub neej muaj ib hnub yuav zoo li ntawd, es koj thiaj li muaj siab ua neej, koj thiaj yuav rau siab mus khwv mus ua neej nrog luag sib tw ua zoo, es koj lub neej thiaj yuav zoo. Ntawm no yog kuv hais txog me ntsis ntawm tsab ntawv uas nws tau hais los ntawm txoj kev ua neej thiab txoj kev sib hlub. Yog hais tias koj nyiam no ces cia li nias subscribe thiab share rau kuv. Thiab tsis tas li ntawd kuv yuav hais me ntsis txog ntawm tias yuav ua li cas koj thiaj muaj kev kaj siab nyob rau txhua hnub. Vim hais tias muaj coob leej ntau tus txhua txhua hnub hnub twg twb muaj kev nyuaj siab, vim lawv lub neej hnub no muaj txoj kev nyuaj siab no, tag kis muaj lwm txoj kev nyuaj siab. Hnub no mus tom tej qhau tsheb los li cas los txog tsev poj niam ho cem, tag kis mus txog nram tej los zej zog ho saib tsis taus, ces lawv lub neej ib hnub dhau ib hnub yeej muaj kev nyuaj siab ntau heev, lawv lub neej tsis muaj ib hnub uas yuav kaj siab kiag. Vim yog li ntawd yuav ua li cas koj thiaj muaj kev kaj siab? Yog koj xav kom muaj kev kaj siab ces koj yuav tsum ua koj lub neej kom zoo thiab ua, koj yuav tsum ua li cas kom lawv pom tau hais tias, lawv paub tau thiab lawv pom tau hais tias koj lub neej zoo, thiab lawv muaj kev kaj siab thaum uas lawv nyob nrog koj, lawv nyob se koj. Muaj coob leej ntau tus thaum uas lawv muaj neeg ntsib lawv, lawv tsis xav nyob ze, lawv ntshai vim tias lawv tias tus no neeg phem ua li ub li no ces lawv tsis xav nyob ze nws, thiab lawv ntshai tsam nyob nrog nws ces nws ho nyiag yus tej ub tej no los nws ho cem ho ntaus yus li ub li no ces lawv ntshai. Vim li ntawd qhov tseem ceeb uas koj yuav ua li cas koj thiaj li muaj kev kaj siab txhua hnub, ces yog koj tsum ua koj lub neej zoo thiab tsum ua zoo rau lwm tus kom lwm tus thaum uas lawv nyob ze koj lawv tsuas xav nyob ze koj xwb thiab thaum lawv nyob ze koj lawv muaj kev kaj siab. Thaum coob leej ntau tus nyob ze koj lawv muaj kev kaj siab lawm ces koj yeej, koj lub siab, nyob hauv koj lub siab kuj muaj kev kaj siab thiab, thiab koj tsis muaj kev txhawj kev ntshai. Vim koj lub siab yeej paub tau tias, coob leej npaum no xav nrog kuv ua ke, xav thaum lawv nyob ze kuv lawv muaj kev kaj siab, vim yog li ntawd ua cas kuv ho tsis kaj siab mas? Koj tsum nug koj lub siab li no. Yog thaum koj nrog lawv ua ke, lawv nrog koj ua ke lawv muaj kev kaj siab lawm ces koj yeej muaj kev kaj siab thiab, tsis tas koj yuav ua ib yam dab tsi lawm. Koj yuav tsum nug koj tus kheej seb ua li cas koj thiaj muaj kev kaj siab. Koj tsum nrhiav txoj hau kev thiab lub hom phiaj, yog li cas, yog yam dab tsi ua rau koj tsis kaj siab ces koj tsum mus nrhiav tshaib fwb txog thiab tshwm nws tawm ntawm koj lub siab mus. Yog li ntawd koj thiaj muaj kev kaj siab. Ho yog koj tsis nrhiav txog seb yam dab tsi ua rau koj nyuaj siab, koj tsis muab nws tshwm tawm hauv koj lub siab mus, ces ib hnub dhau ib hnub, ib hmos dhau ib hmos los koj yeej tsis muaj kev kaj siab. Kev nyuaj siab nws los ntau zuj zus. Vim yog li ntawd koj tsum paub hais tias koj nyuaj siab yog tus dab tsi. Koj nrhiav tshaib txog koj txoj kev nyuaj siab ntawd, muab nws tshwm tawm hauv koj lub siab mus, es mus ua txhua yam zoo rau lwm tus thiab mus pab lwm leej lwm tus thiab mus ua yam uas yuav los pab tau koj lub neej kom koj kaj siab mus los yav tom ntej. Tsis muaj leej twg uas yuav tsis xav muaj kev kaj siab. Txhais poj niam txiv neej, laus hluas los txhua leej txhua tus yeej xav kom muaj kev kaj siab zoo ib yam li luag tej. Leej twg los kuj sib tw ua zoo, tiam sis ntau tus sib tw ua zoo lawm tseem tau phem. Vim li ntawd nej tsum rau siab ntso thiab muab lub hom phiaj ua li cas thiaj ua zoo nrog lwm leej lwm tus, nrog teb nrog chaw sib tw ua zoo thiaj yuav zoo. Thiab tiam no peb Hmoob kuj vam meej li thiab. Peb tsum ua li cas kom peb lwm haiv neeg saib taus peb Hmoob, thiab peb tsum ua li cas kom lawv paub hais tias peb Hmoob yeej txawj sib hlub ib yam li lwm haiv neeg. Peb Hmoob yeej txawj ntse txawj sib hlub thiab txawj sib pab ib yam li lwm haiv neeg. Qhov no yog qhov tseem ceeb kawg nkaus uas peb yuav tau kawm thiab yuav tau ua. Vim muaj coob leej ntau tus ua zoo tiam sis ib ob tus mus ua phem ua li ub li no xwb ces cov uas ua phem ces lawv paub txog, ho cov ua zoo ces lawv yeej tsis paub txog. Ib yam koj ua 10 qhov zoo ces lawv yeej tsis paub txog thiab tsis qhuas txog, tiam sis koj ua ib qhov phem xwb ces lawv yeej, neeg ntiaj teb yeej paub tas hais tias tus no ua phem li ub li no. Vim yog li ntawd peb thiaj li yuav sib tw ua qhov zoo thiab txav deb txoj kev ua phem. Thaum uas koj ua zoo rau lwm leej lwm tus lawm, rau cov neeg uas nyob ze koj lawm, lawv muaj kev kaj siab lawm ces koj lub siab nws cia li kaj siab thiab tsis muaj kev nyuaj siab ntxiv. Yog li ntawd nco ntsoov hais tias ua ntej uas koj yuav nrhiav kev kaj siab rau koj tus kheej ces yuav tsum ua rau lwm leej lwm tus uas nyob ze koj kaj siab ua ntej, thiab muaj kev lom zem thiab kaj siab thaum lawv nyob ze nrog koj. Hnub no kuv yuav hais li no xwb, yog tias koj nyiam thiab xav mloog ntau zaj uas kuv yuav hais los ntxiv, thov txam mus hauv qab nias subscribe thiab nias lub tswb hauv qab txhawb nqa kuv thiab nias lub tswb es koj thiaj li yuav txais tau txhua zaj video kuv tsa tawm. Thov foom koj tsev neeg noj qab nyob zoo thiab ua lub neej kaj siab tshav ntuj nrws vam meej nrog lwm haiv neeg thiab nrog lwm tsev neeg mus yav tom ntej. Sib ntsib dua.